tsis ua li. Ntawm no yog lub khaaj lawv hu ua thaj chlorine, thaj dej no, thaj pH, saib puas yog qhab caus na. Hnub no yog vas thib 3 lub 6 hli 2017. Ntawm no yog Vib Xas Kas Me Kwm, nws coj kuv tuaj ntsuas dej hnub no ntawm no. Lub khaaj ntsuas dej yog lub zoo li lub ntawm no ntag, lub kiag li lub no ntag na, tsis txawv li ntag. Tam no ces yuav pib ntag na, lub khaaj no xav maj hle tau ob tog, rho nkaus ntxig nkaus rau lub qhov no ntag, muab lub hau khwb nkaus rau, nias kiag li nws nias no ntag na. Saib os, ces ua ntej no mas nws tus qhab yuav tsum yog xum xum ua ntej na. Tam no ces muab kiag cov tshuaj lawv hu ua free chlorine no na, coj los hliv kiag rau hauv sib pab xum lawm ntag. Qhab no ces lawv tias qhab tseem ceeb tshaj plaws li lawm ntag na, ntawm cov dej ntsuas dej haus dej siv los yog dej xiam, dej xiam tsam nej tsis nkag siab tias xiam li cas thiab. Cov dej hoob nab es tso quav tso zis ntws los mus los yeej ua tib yam nkaus li no ntag. No ces nws muab nchos ob peb teg kom txaus nkaus ces yuav rov qab ntxig nkaus rau ntag tam no na. Ntxig nkaus lub qhov qub ntag, ces muab hau khwb rau. Tam no ces nws nias qhov hais tias an los yog read, ces tus qhab yuav an tawm plaws los ntawm no ntag, 0.87. Ces nws yuav ua zaum thib ob mus hais tias yog lawv hu ua total chlorine los yog chloride level nyob ntawm tus lus tawm suab xwb, tej niag lus Amelikas no ces niag tawm ib zaug txawv ib yam. Zaum thib ob los rov qab ua li tus xuj qub thiab na, tab mas nws yuav txawv cov tshuaj lawm. Saib os, tab sis nws muaj qhov taab qhab ntawm no yuav ua yog 3 nas this, tab sis nws yuav nias li ntawm nej pom qhov no, tam no ces pib lawm ntag na. Nws yuav dhia 3 nas this, tab sis 3 nas this no mas nws yuav dhia lej rov qab os, dhia 3 los mus rau 1 0 os. Ces nws muaj nws ib yam tshuaj coj los tod thiab zaum no na. Cov tshuaj no yog lawv hu ua total chlorine los yog chloride li ntawd. Ces thaum koj taab 3 nas this rau ces koj xav maj muab lub hwj dej ntawd tshem coj los tod tshuaj. Ces muab nws nchos nchos ob peb teg li no thiab ntag tiag, kom uas cov dej thiab cov tshuaj no sib pab xum los yog sib tod zoo no xav. Ces coj los ntxig nkaus rau lub qhov qub lawm thiab, khwb nkaus rau kom tsis pub dim pa li ntag. Qhov no yog uas lawv hu ua technique los yog vib thi siv lub khaaj ntsuas ntawm no. Tam sim no tab tom los txog rau 1 nas this tawm lawm. Ib pliag no ces nws dhia los txog 0 ntag. Lub khaaj no mas tsis paub npe li thiab tiag, tsis pom ib lub npe tseem ceeb qhov twg, tab mas nws muaj tus lej ntawd zoo li qhov nej pom ntawm no. Teb chaws Australia thiab Amelikas thiab muaj xwb na. Cov khoom siv hauv phum npiab no twb cov khoom kim kim xwb, muaj muaj nuj nqis nkaus xwb. Ntawm no yog tus kam dej uas tuaj cug, txhua txhua cuv kuaj dej ces yuav tsum tau ua li no. Tseem tshuav ntau ntau yam, tab mas yam no yog yam uas ua li hais nyom hab no xav. Txawm leej twg tej nom tej tswv los yog sawv daws los yeej ntsuas tib yam li no. Yog tias cov qhaj es ntsuas ntawm no es tau raws li qhab maj tab tham lawm no ces xav maj haus tau ywj siab na, tsis xoom xais tias tsam yuav muaj mob phab nyaj los yog lwm yam li ntag. Tsam no nws dhia los mus txog rau 40 tawm vib li no xwb, tshuav tsis ntev no ces nws yuav los mus txog 0 lawm. Nej puas xav pom Vib Xas Kas ntawm no thiab? Vib Xas Kas yog tus no na, tus zoo nraug no ntag. Ib pliag no ces nws yuav yuav nias hauv saib lej tawm li cas na. Tus no yog tus vib xas kas muaj dab tsi hu tau rau nws tau, muaj hluas nkauj los nrhiav rau nws tau thiab. Tab sis tsam no mas nws coj peb tuaj ua hauj lwm ntawm no. Saib na, nws dhia los ze zuj zus zuj zus lawm. Nws yuav siv sij hawm li ob peb nas this thiab thiaj li ua tiav ib zaug los yog ib cum dej ntawm no los yog kuaj tiav ib cum dej twg. Nws nias kiag lub av lawm. Saib na, yuav tawm los, tawm kiag los lawm ntag, 0.86. Thib no muab nchuav kiag pov tseg. Cug kiag ib co tshiab los yuav ua, lawv hu tias thaij qhab pH los yog qhab caus, lawv hu tias caus kom cov dej ntawd nws tsis, ua li nws tsis dawb los yog tsis tsuag kawg pais kom nyob rau qhov nruab nrab kiag no xav. Lawv feem ntau Amelikas thiab Nplog los tsis muaj lus hais li, lawv hu ua pH no xwb, tab sis lus Nplog tej zaum yog qhab caus na. Nws muaj dua nws ib yam tshuaj coj los tos thiab, tab sis ua ntej tshaj mas nws yuav tsum khwb lub hauv no tso. Ces nws yuav tsum los nias ntawm lub khej no li no na, ob zaug xya, tus le xya ces ib teg tus le tsib ces enter, ces los mus an qhov zero kiag thiab. Txhua txhua zaum nws yuav tsum tawm los mus rau 6.0 ntawm no. Qhov no ces nws ntho nkaus lub hwj tshuaj tod los yog tod ua qhab pH tawm plaws los liab ploog ntawm no lawm. Nqus kiag zoo li tus xas lees ntag, nqus kiag hauv los txaus kiag rau tod kiag cov dej kuaj liab ploog. Txhua txhua qhov chaw nws yuav tsum muaj cov qhaj no sib txawv, vim tias dej nws ntws sib txawv lawm thiab nws mus deb los ze li cas. Tam no ces muab ntxig kiag, muab ob peb co peb teb ces rov qab ntxig ces muab lub hau khwb nkaus, txhua txhua zaum mas lub hau yeej tsum khwb. Ces nias kiag qhov an no ntag lauj. Tawm kiag los lawm 7.8 no ces tag li no na, vib thi ntsuas dej. Hais txog ntsuas dej uas chlorine thiab pH ces tag li no. Qhab tos na, muaj dab tsi pw xam tau rau Vib Xas Kas me kwm los tau ib yam nkaus li tag. Kaw nkaus rau lawm ntag, lub kav ces yog lub zoo li no, lub xab laj ces zoo li no, tab sis yog nej tsis txawj ntaus ntaus ces tawm lub kav no los ces yog phom li phom thiab laj npawj nyob hauv nkaus xwb na. Ok, ua tsaug ntau, tus kaw lus ntawm no ntshe hais tau lus ntau zog lawm thiab, thov zam txim na. Nim no kuv yog Xum Xim.